Bonjour à la maison, en ce beau dimanche après-midi, bienvenue en direct d'Israël. On vous présente ce match, Can-Am versus le Blizzard. L'alignement partant pour ce match, Marcoux, joueur local, Bolduc, Fortin, Elijah Couture on the ice. Poignée de main, protocolaire. Face-off. On rappelle la victoire hier à Trois-Rivières face à l'Estacade. L'enjeu s'est remporté par le Blizzard. Tir à dévier, toucher le filet protecteur, on n'a pas des changements. Lente, Bergeron, Gamache. Elijah Couture demeure sur la glace. Face-off à la droite de Giguère. Face-off, long la rampe. Bergeron, dans la rampe, tentait de rejoindre Gamache. Au centre, c'est Bergeron qui fait la rondelle, tente de déborder le défenseur. Bergeron envoie derrière le filet pour Gamache. Gamache en échec avant. Lente récupère la rondelle. Long la rampe. Récupéré par le Blizzard en sortie de zone. C'est rendu à droite. Passe soulevé dans l'enclave. On bat le gardien côté du gant. 1-0 Blizzard. Boutette défenseur. Surpris la défensive. Blizzard frappe, c'est 1-0. Début de match. Au centre. De la Rasville soutire vers Édouard Gay. De la Rasville dans la rampe. Derrière le filet, c'est pour Poulain. Poulain l'échec avant. Repris par Carrie à la défensive. Carrie par la rampe. Blizzard s'introduit à gauche. Noah-Jacques Bataille derrière le filet. Blizzard à le disque. Ça remonte à la pointe. Lancé. Bloqué par Giguère. Jambier à droite. Gay, par la rampe, tente de rejoindre Poulain. Poulain récupère derrière le filet, contourne. Longue passe, tente de rejoindre de la Roseville. Carrier, frappé, derrière le filet. De la Roseville, Poulain travaille. Frappé par Carrier, contourne le filet, passe. Ça remonte à la défensive, lancé, bloqué dans l'enclave, c'est par de la Roseville. Passe, c'est vers Gay. Gay à Poulain. On dégage, ça sera toléré. Changement, trio de Marcoux s'amène. Derrière le filet, Blizzard. Long la rampe, Fortin. Mais la pression, ça revient à Lacroix. Lacroix à Bolduc. Bolduc envoie le disque. Ça dévie. Marcoux met la pression. Repris par le Blizzard. Dans leur territoire. Blizzard avec le disque au centre. On dégage jusqu'à Giguère. Giguère par la rampe. Tente de rejoindre Bolduc. Ça remonte à la pointe, lancé, bloqué par Giguère, bloqueur, dans l'enclave, on pince sa grappe. Fortin envoie le disque, coin de patinoire. Fortin derrière le filet, c'est pour Bolduc. Bolduc a le disque. Bolduc passe à Bolduc, qui remet Marcoux au centre. Marcoux envoie le disque, contre territoire, n'a pas des changements. Bolduc, Théo Planté s'amène. Là, on la rampe Blizzard, en repli, on dégage. Derrière le filet, Blizzard. Giguère remet le disque. Bergeron en pleine tête. De l'autre côté pour Gamache. On s'est introduit au filet. Gamache. Tente de lancer, c'est bloqué. Bergeron en appui. Là, on a en travail. C'est repris par le Blizzard. Contre-attaque rapide. À gauche. Bon travail de Couture en contre un. Oh! Transversal.
Faut juste pas s'accoter, ouais. Parce qu'ici, vous vous pognez. Ouais, s'il vous plaît. 2-0 Blizzard. Passe transversale par le gardien. On reprend ça à la glace. Plante à la mise en jeu. Mise en jeu rapporté par la rampe. Par la dégager, c'est Gamache. Bon coup d'épaule de Plante. Par la rampe, ça remonte à la pointe. Bergeron, soutient le disque. Bergeron s'est introduit à droite. Chou! Arrêt du bloqueur, bon lancer. Plante dans la clave. Temps de lancer, c'est Gamache. Et score! Et voilà, Gamache au retour! Et c'est 2-1. Gamache prend le retour de lancer. Et Marco. On reprend. Confirmation du premier filet. Plante de Gamache. Carrier with the puck. Carrier. Passe de l'autre côté du pot Poulain. Au centre, c'est tente de joindre Édouard Guay. Au centre de la glace Blizzard. Contre-attaque à droite. On va dire dans la clave, on va dedans. Bon, joueur défensif. Marco récupère la rondelle. Marco décampe au centre. Marco. Quand la passe de l'autre côté, c'est pour Édouard Guay. C'est pour Poulain, ça touche un bâton. Blizzard derrière le filet. Derrière le filet, c'est Poulain. À le disque. Là, on la rentre. Passe. C'est vers Lacroix. En défensif, c'est Plante qui s'amène. En appui son défenseur, Plante à le disque. Plante full speed. Introduit à droite. Plante tente de déborder le défenseur. Plante coupe au net. Contourne le filet. Bolduc, shoot! Retour dans la clave! On a libre Poulain à rebours! Bloqué par le gardien. Bon coup d'épaule. À l'entrée de zone, Lacroix. Bataille, coin de patinoire. Bolduc, à le disque. Bolduc passe au centre pour Fortin. Derrière le filet. Bolduc. Derrière Bolduc. Derrière Plante. Ça revient à Bolduc, défenseur. Avec la rondelle. Patient. Va s'abriter derrière le. Lacroix. Passe vers Fortin. Gamache. Saute sur la rondelle, laissez libre. À droite. Introduit. Bataille le disque. Avec Marco. Et Jacques. Offside. À la ligne bleue. Minute 5, c'est 2-1 Blizzard. Face off. Là, on la rentre. Blizzard s'introduit au centre. Ça va être prudent à lancer vers le filet. Bloqué. Arrêt du bloqueur. Giga, fait l'arrêt. Tu veux battre derrière le filet, ça revient. Blizzard, on le disque. Blizzard remonte. Ça revient au centre. Au défenseur. Lancé. C'est trop haut. Beaucoup trop haut. Couture. Là, on la rentre.
Bataille avec Marco. Couture. Man-to-man avec Tremblay. Passe arrière à la défensive. S'installe du côté du Blizzard en territoire offensif. Lancé. C'est leur cible. On les remonte à la défensive. Bergeron bataille à la ligne bleue. Blizzard à 10. Lancé. Retour. Ça dévie. Camache avec la rapport. Passe à Bergeron. Bergeron saute par-dessus le passeur. Bergeron peut s'échapper. Bergeron feinte. Oh, raté la cible. Il avait le filet ouvert. Du revers. Raté le net. Bergeron bataille. On la rampe. Ça revient à Carrier à la ligne rouge. À sa ligne bleue. Carrier passe de l'autre côté pour Noah Jacques. Le filet. Pour lui mettre de la pression. Filet déplacé. Jagger. Pas de problème, Jagger. Une lame, je crois. « 7 minutes 45. En première période, c'est 2-1 Blizzard. Face-off, c'est remporté par le Blizzard. La rondelle quitte le territoire au centre. Carrier a le disque. Passe de l'autre côté pour Noah Jacques. 2 contre 1, on va être prudent. Poulin récupère la rondelle, passe, c'est vers Plente. Plente s'est introduit à gauche. Lancé. Là, on la rampe Blizzard en sortie de zone, au centre. Poulin récupère la rondelle. Guy, bon bâton. Soutient le 10, c'est vers Poulin. Poulin, shoot! Arrêt du gardien. Bon tir bas, lui bien vrai. Bon travail d'Edouard Gay en entrée territoire. Plente, bon coup d'épaule. On envoie le disque. Derrière Poulin, c'est Bolduc. Les anciens, les nouveaux. Les nouveaux, c'est nous. Bolduc. Fortin, with the puck, Fortin shoot. Ça dévisse un bâton. Il est déplacé, on va voir après. Jagger de retour dans le net. « 6 minutes 29 à faire en première période, c'est 2-1. Les visiteurs, en l'occurrence le Blizzard, face-off. Bergeron gagne la mise en jeu. Derrière le filet, c'est Gamache. Gamache a le disque. Passe vers Bergeron, Laurent. Bergeron. Passe arrière, c'est pour Gamache. Dans l'enclave, c'est pour Marcoux. Marcoux, bataille. Fond de zone. Derrière le filet Blizzard, on le disque. S'installe en sortie de territoire. Passe au centre, longue passe. Le Blizzard qui s'introduit. Bon travail de Bolduc. Pénalité appelée à Bolduc. Mise en échec illégale. Ah bon. Power play Blizzard. Bergeron dégage. Vous êtes pas dans l'écran manteau. Bergeron bataille avec Boutette. Bergeron soutient la rondelle. Bergeron shoot! Ça dévisse un défenseur. Plente face-off, power play. Bergeron donne du mal à la défensive.
du Blizzard en power play. Boutette. Passe à droite. On s'installe du côté de Québec. Power play. Pénalité à Bolduc. Marcel. Ça remonte au centre. Tir en cible. La rondelle remonte à la ligne bleue. Pénalité met la pression. Pour un prix par Boutette, on devrait être prudent. Bon, arrête du bloqueur, bel arrêt, Giguère. Ça remonte à la pointe. La rondelle quitte finalement le territoire. Pénalité met la pression. Chaîne radio à droite. Défenseur Boutette encore une fois. Là, on a un bon travail. Noah Jacques, derrière le filet, neutralise le Blizzard. Ça remonte à la pointe. Blizzard en contrôle. Encore 41 secondes à la pénalité. À Bolduc, la rondelle quitte. Poulin met la pression. Poulin peut s'échapper. Oh! Le gardien lui bat le filet du gant. Bel arrêt. Poulin avait réussi à soutirer la 10. Et ça fait encore 28 secondes à l'avantage numérique. Là, on la rentre. On envoie le disque sur le territoire. Blizzard. Oublie la rondelle. Au centre. Encore 17 secondes. Au power play de Québec. C'est introduit à droite. À gauche, excusez. Lancé. Ça a dévié sur un bâton, on devrait être prudent. C'est repris par le Blizzard. Converge au centre. Bon bâton de Fortin. On peut s'échapper. C'est Poulin. Avec Marcoux à 5 à droite. Le filet Marcoux. Ça va avec Poulin. De retour à 5 contre 5. Passe à la clave. Noah Jacques. Excusez, Couture shot. C'est dévié. Minute 42, 2-1, les visiteurs. Première période. On reprend. À la gauche du gardien du Blizzard, c'est Marcoux. Bataille la mise en jeu de Gay. À droite. Travaille avec Marcoux. Down low. Edouard Gay with the puck. Passe à Marcoux. Marcoux en contrôle. Passe arrière, c'est vers Bolduc. Bolduc shoot vers le net. Ça a dévié sur Gay. Dans l'enclave. Élie Jacques envoie la rondelle vers le filet. Ça dévie. Et voilà, c'est Poulin. Cette fois, est la bonne. Le numéro 47 fait dévier le tir. Élie Jacques. Bon travail. Down low de Marcoux. Édouard Gay permet un tir d'Élie Jacques. Poulin fait dévier, c'est 2-2. Minute 24 en première période. Plante Bergeron. C'est au nord de la promenade. Pas le temps de fumer là. Quoi? On crée l'égalité du côté du Canam. 2-2. On reprend au centre. Plante. Gamache. Bergeron. Carrier. Jacques. En défensive. Face-off, c'est remporté par Plante. Au centre de la glace. Le gardien a touché au disque. On a sifflé l'icing. Face off. Là, on a ramené les Jacques.
Envoie le 10 derrière le filet. Bergeron met la pression sur le bout de tête. Bon travail avec Gamache. On décampe du côté du Blizzard. On va être prudent. C'est introduit rapidement à gauche. Bon travail de couture. Bon bâton. Derrière le filet. Gamache. Travaille avec Tremblay. Jacques with the puck. On voit le disque. C'est repris par le défenseur. Lance vers le filet. Bloqué par Giguère. Pas de retour. « 2 minutes 48 à faire à cette première période. C'est 2-2. Théo de Marco s'amène. Carrier, Noah Jacques sur les défenseurs. Face-off. C'est remporté par le Bizarre qui lance. Ça dévie. Giguère fait l'arrêt. Le Père Noël va passer pour Fortin cette semaine. Un autre 400$ pour le Père Fortin cette semaine. Une autre semaine à l'ouvrage de manger. Blizzard, ça remonte à la pointe. Bataille le disque. On revient. À gauche. On tente de le lancer vers le filet. C'est repris par Carrier. Marco. Avec la rondelle. Marco, on la rentre. Travaille avec Noah Jacques. Bataille. Derrière le filet. Noah Jacques récupère la rondelle. Derrière son filet. Noah Jacques. Décampe. Passe soulevé. C'est pour Fortin en entrée de zone. Fortin met la pression. C'est repris par le Blizzard qui s'introduit. Ça va être prudent. Lancé. Ça a dévié sur un bâton. Bolduc. Félix-Antoine. Passe au centre. C'est vers Marco. Il est garé. Avec le 10. C'est la croix. Passé vers Poulain. Poulain avec de la Roseville qui revient dans la mêlée. Oh, quel lancé! Oh, c'est nu bien près, Bolduc. Il y a l'arrêt du gardien. Jean bien retiré. Lancé. Bloqué vers le gardien. Gardien rappelé du Blizzard. Fait le travail en première période. Oh, dans la clave. Oh, shoot, Poulain. Arrêt à bout portant du gardien. Lancer la pointe, c'est bloqué. Blizzard en contre-attaque, on devrait être prudent. Ça rentre rapidement. Bon bâton de la Croix. Passe au centre, c'est vers de la Roseville. Qui est de retour dans la mêlée. Suite d'un bris d'équipement. 1 minute. À la première période, c'est 2-2. Bon bâton de la Croix. C'est la rondelle. Edouard Guy, bataille, on la rentre. Boutette, c'est introduit à l'autre, on va être prudent. Derrière le filet. Oh, passe devant, c'est bloqué par Giguère. Poulain. À la ligne bleue, stoppé par Boutette. Il l'attendait de pied ferme. Bon, mise en échec de Plente. La dernière séquence. Passe au centre. Ça a refusé pour le Canam. Avec 16 secondes à faire à la première période. Ça fait important territoire défensif pour le Canam. Plente gagnera la mise en jeu. Ça s'est remporté. Bataille, coin de pastoire. Gamache, passe de l'autre côté. Bergeron soutient le disque, passe vers Plente. On ne l'a pas suivi. Et voilà, c'est ce qui m'a fait la première période ici, en direct de d'Israéli. C'est 1-1, 2-2, excusez. Et on reprend au centre de la glace. Deuxième période. C'est l'effort, 2-2. Théo de Marco on the ice. Couture et les Jacques sont sur la glace en défensive. Marco envoie le 10 derrière la défensive. Bolduc met la pression. Félix-Antoine. Portant l'appui. On est là au centre. Couture envoie le 10. Bon travail, Bolduc.
Renvoie dans le fond de territoire. Fortin met la pression. Sortie tombe Blizzard. Bon travail de Marcoux. Empêche la défensive de quitter le territoire. Non, la bande, au centre. C'est Blizzard, c'est introduit. Bon bâton d'Élie Jacques. Marcoux récupère dans l'aile. On lui soulève. Giguère, derrière son filet. Remet le disque à Élie Jacques. Passe de l'autre côté, c'est pour Couture. Couture passe vers Fortin. Fortin a le disque. Passe de l'autre côté pour Élie Jacques. Passe au centre. C'est pour Marcoux. Il apporte des changements. Et au plein s'amène. Plein doit Guy. Poulain sur la glace. Blizzard envoie le 10 derrière. Noah Jacques. Récupère la rondelle. Contourne le filet. Passe de l'autre côté, c'est pour Edouard Guy. Passe vers Poulain, c'est à dévier. Poulain. Offside, la rondelle avait quitté le territoire. Face-off, 13-33 en deuxième période. Pour la bataille, on la rentre. La rondelle glisse jusqu'à Giguère qui fait l'arrêt. Pas de retour. Gamache, Bergeron s'amène avec Plante. Face-off. Bergeron chasing Boutette. Passeur, passe au centre, longue passe refusée. Icing. Non, la rondelle a touché. Carrier récupère derrière le filet. Carrier passe vers Gamache qui remet à Plante. Plante tente de rejoindre Bergeron à l'entrée de zone. Plante travaille la rondelle derrière le filet. Hors-jeu en retardement, signale le juge de ligne. On reprend le devant du Blizzard. 12-55. Deuxième période, c'est 2-2. Plante face-off. Bolduc. Travaille le 10 et sa ligne bleue. Bolduc. Derrière son filet. Bolduc. Passe par la rampe. Icing. On reprendra au centre. Erreur des juges de ligne. Face-off. Remporté par le Blizzard. C'est introduit à gauche. Bolduc. Bataille. Dans la clave, Giguère. Cap le disque. Pas de retour. On reprend la gauche de Giguère. Marcoux. Bolduc. Fortin. Élie Jacques et Couture sont sur la glace. Face-off, c'est remporté. Long la rampe, Couture bataille le disque. Marcoux en appui à son défenseur. Point de patinoire, Bolduc. Félix-Antoine. Type pour que. Fortin. Long la rampe. Passé vers Marcoux. Bolduc. Au centre. Récupère la rondelle. Bolduc s'introduit. Long la rampe, Bolduc. Passe arrière, tente de rejoindre Élie Jacques. Marcoux empêche la sortie de ton. Remet à Bolduc. Vers Marcoux. Marcoux, shoot! Bloqué par le gardien, pas de retour. De la Roseville. Poulain. Edouard Guy. Élie Jacques. Couture. On est ice.
Face-off. Gagné par le Blizzard. Derrière le filet. On rim. On le glisse. En territoire défensif. Philly Jacques, chasing. Philly Jacques remet vers Poulain. Poulain la rend derrière le filet. Passe par la Rambert et Edouard Gay au centre. On renvoie derrière Giguère. Couture. Récupère la rondelle. Couture. Oh, devant Giguère. Quel arrêt à bout portant. On avait démystifié la défensive. On avait oublié un joueur dans l'enclave. On envoie derrière la défensive. Couture récupère la rondelle. Couture par la rampe. Rejoint Edouard Gay. Il y a la Roseville en appui. La rondelle quitte le territoire. Poulain met la pression. Bon travail avec le gamin de Poulain. Noah Jacques. Avec son bâton, remet le disque au centre. On s'introduit. À droite. Tente de dévoiler la défensive. Bon travail de Jacques. Rondelle chez les spectateurs. Sifflet l'officiel. Théo Pleine, Tessamène, Bergeron, Gamache. Noah Jacques. Carrier. Face-off s'est remporté par la rampe. Là, on la rampe. Offside. Pété gagne la mise en jeu, ça revient à Noah Jacques. Noah Jacques de l'autre côté pour Carrier. Carrier pour Gamache, fait des billes. Derrière le filet, Bizarre à le disque. Longue passe. Ça revient à Carrier. Derrière son filet, Carrier with the puck. Oh, tire, touche l'extérieur du filet. Noah Jacques derrière. Bataille avec deux Blizzards. Plente en appui. Plente récupère la rondelle. Plente passe au centre. Blizzard contre-attaque à gauche. Envoie le disque contre le rappelé au banc du côté de Québec. Carrier avec le disque. Carrier passe vers Bergeron de l'autre côté. Carrier récupère la rondelle. Jagger passe arrière à la remorque. Derrière le filet. Blizzard passe au défenseur. Moras qui lance. Ça dévie dans la clave. Ça revient à Gamache. Gamache envoie le disque au centre. On te rappelle au banc. Créon de Marcus amène. Longue passe. Blizzard au centre pour l'égarer. Carrément Tremblay. On s'introduit. Tremblay shoot. C'est bloqué par Bolduc. Là, on a rampe Fortin. Fortin avec vitesse. S'introduit au centre. Tente de dévoiler de la défensive. On le malmène. Lacroix. Bon travail. Là, on a rampe. Récupère la rondelle. Passe au centre. Bolduc derrière son filet. Bolduc passe par la rampe. Tente de rejoindre Fortin. C'est fait. Fortin. Fortin s'introduit à droite. Tente de dévoiler de la défensive. On a rudoyé Fortin. Pénalité du côté du Blizzard. Assaut. On a essayé d'y arracher la tête. Power play qui s'amène. Chance en or pour le Canam de prendre les devants dans ce match. Power play. Plente, Poulain de la Roseville. Bergeron, Jacques. On the ice. Jacques. Down low pour Plente. Plente, longue passe. C'est vers de la Roseville à gauche. À Bergeron. Bergeron de la Roseville.
À Jacques. À Delarosville. À Bergeron. À Delarosville. À Poulain. À Delarosville. À Bergeron. Delarosville. À Jacques. Delarosville shoot. C'est bloqué par le défenseur. Poulain a le disque. Poulain. Frappé le long de la rampe. Les airs à le disque. Noah Jacques. Delarosville avec la rondelle. À gauche. Introduit. Installe le jeu. Passe arrière. C'est à Poulain. Poulain de Delarosville. Delarosville. Échappé Blizzard. Trois 2 Blizzard. Lui a piqué. Power play. Canam encore pour 42 secondes. Encore 22 secondes. Jacques. Élie Jacques. C'est introduit en territoire offensif. À gauche. Bataille la rondelle. Gamache en appui. L'envoie derrière le filet. Bon, bien joué par Lacroix. Empêche le dégagement. Lacroix s'introduit. Passe dans l'enclave. C'est bloqué par le défenseur. Temps de dégager. Couture. À la ligne bleue. Passe de l'autre côté. Point de Wargate. Shoot! Et score! Oh, le numéro 41 trouve le fond du filet en avantage numérique. Et c'est 3-3. Belle passe transversale. Ah, c'est sur réception. Édouard Gay fait 3-3. Réon Marcoux s'amène. Lui en avantage numérique. Fortin Londard récupère la rondelle. Patine à gauche. S'introduit. Installe le jeu. En territoire offensif. Carrier en appui. Blizzard récupère la rondelle. Blizzard au centre. Bon bâton de Noah Jacques remet Bolduc. Bolduc envoie jusqu'au gardien du Blizzard. Changement. Delarosville met la pression. Travaille avec Gamache. Long la rampe Gamache. Attendu, accueilli. Derrière le filet. Passe du Blizzard en sortie de zone. Carrier récupère dans son territoire la rondelle. Passe vers Gamache. Gamache à le 10. Passe vers Poulain. Poulain à la ligne rouge. Envoie dans le fond de territoire. Jusque derrière le filet du Blizzard. Sifflet de l'officiel. Gardien immobilise la rondelle. 5 minutes 36 à faire en deuxième période. C'est 3-3. On va prendre à la droite du gardien du Blizzard. Delarosville. Poulain. Gamache. Lacroix. Et Bolduc sur les défenseurs. Long la rampe. Blizzard. Bolduc met la pression. Ça revient au centre. Blizzard est seul. Delarosville soutient la rondelle. C'est repris par le Blizzard. On devrait être prudent. Tremblay s'amène rapidement vers le filet. Oh, attends, c'est trop haut du revers. Tenter de battre le gardien dans la partie supérieure.
Bolduc, with the puck derrière le filet. Bolduc, donc passe par la rampe, rejoint Gamache. Gamache vers Poulain. Tremblay. Lancé bloqué. Arrêt du bloqueur. Long la rampe. Bolduc. Bataille physique avec Boutette. Lacroix récupère la rondelle. Lacroix, long la rampe. Malmené par le Blizzard. Envoie le disque au centre. Continue son travail. On s'est rendu à 3 contre 1. On va être prudent. On fait des tirs. Oh, Giga fait l'arrêt. Oh, c'était pas commode. Oh, Giguère a dû être prudent sur la dernière séquence. La rondelle a dévié sur un bâton dans l'enclave. 4 minutes 37, 3-3. On reprendra à sa gauche. Rio Plente. Face off. Dans le filet, Jacques passe par la rampe. Rejoint Bergeron qui passe à Plente. Plente vers Édouard Gay. On s'introduit. Édouard Gay with the puck. Édouard Gay envoie derrière le filet. Plente avec le disque. Travaille avec Bergeron. Plente, coin de patinoire. Bon travail en échec avant. Gay en appui. Plente, Gay travaille. Plente soutire la rondelle. Plente, shoot! Plaqué par le gardien. Retour. C'est récupéré par le Blizzard. Contre-attaque au centre. Passe à droite. Tendez les défenseurs. Et les Jacques. Bon travail. Empêche l'entrée de zone. Plente with the puck. Passe vers Bergeron de l'autre côté. Bergeron tente de se faufiler. Bergeron shoot! Le numéro 35, balle gardienne à la partie supérieure. Sur une longue passe de Plende à la sortie de zone. Canam prend les devants, 4-3. On bat la défensive de vitesse. Canam prend les devants pour la première fois dans ce match. 3 minutes 50 à la deuxième période. Carrier passe à droite Jacques. Renvoie derrière le filet pour Bolduc. Fortin récupère la rondelle, travaille avec Bolduc dans le coin de patinoire. Gamache en appui. Est-ce qu'il y a Marco en appui? Bon bâton de se lever. Lancer Fortin. Bon travail. Fortin dans l'enclave. Récupère la rondelle. On sera chassé. Fortin a mis un extra. Le numéro 2. Pris en défaut pour cross-check, je crois, dans l'endroit. Cross-check. « 3 minutes 21 à faire en deuxième période. Power play, Blizzard. Marco, Bolduc. Giga fait l'arrêt, pas de retour. Face-off, c'est gagné par le Blizzard. Boutet de la défensive à le disque. Passe au centre. Giga fait l'arrêt. Gamache, Bergeron s'amène. Lacroix. Bolduc sur les défenseurs. Face-off à la gauche de Giga. Face-off, c'est remporté par Bergeron. Lacroix, le disque. Lacroix, dégage jusqu'à l'autre bout. On a changé de gardien du côté du Blizzard.
Gamache. Travaille sur Boutette. Bon travail de Gamache. Dans le coin de patinoire, Blizzard à le disque, passe, la défensive, à gauche, ça remonte. Lancé, touche le poteau. Giguère a fait l'arrêt. La rondelle a dévié de toucher le poteau, à sa gauche. Encore 56 secondes à l'avantage numérique. La rondelle remonte. Lancé. Derrière le filet. Blizzard a le disque. Passe à gauche. Down low. La Croix met la pression avec son bâton. Bon travail de la Croix. Bergeron soutient la rondelle. Pas une patinoire, Bergeron. Bataille. On reprend du côté du Blizzard. Gamache. On monte sur la défensive. Ça revient au centre. Lancé. Leur cible. Complètement. Derrière le filet. Bolduc. Temps et espace. Temps de dégager. Par la droite. Bergeron. Vraiment Bolduc. Bolduc derrière le filet. Malmené. La Croix en appui. La rondelle revient à Giguère qui mobilise la rondelle par le retour. De retour à 5 contre 5, 1 minute 14. À la deuxième période. Trio de la Roseville. Sur la glace. Elijah qui saute le 10 derrière le filet. Passe par la rampe. Remet à Couture. Ça revient à Poulain. Poulain avec de la Roseville. Passe soulevé au centre. On converge. Arrêt de Giguère. Jambier à droite. Couture bataille. Ça revient le long de la rampe. Lancé frappé, bloqué par Poulain. Rondelle touche la structure, on reprendra. 4-3. Canam. Face-off de la Roseville, gagne la mise en jeu. Derrière le filet, c'est Elijah. Par la rampe, tente de rejoindre Édouard Haguet. Édouard Haguet envoie le disque en territoire. Poulain peut battre à l'évangile de vitesse. Poulain passe devant pour de la Roseville. T'as bien fait. Derrière le filet. Poulain met la pression. Il en a plus. 30 secondes à la deuxième période. Longue passe au centre. Bon travail de Couture. Giguère. Il mobilise la rondelle. Non. Remet le disque. Elijah, with the puck. Passe soulevé. On a le kit de territoire. Reste 18 secondes à la période. Au centre. Oh, c'est Poulain qui soutient la rondelle. Poulain s'est introduit à gauche. Poulain. Passe dans l'enclave. Oh, c'était pour de la Roseville qui avait. C'était faux filet derrière la défensive. Bon travail. Il vient près de la Roseville. With the puck. Passe arrière. À Carrier. 4 secondes. Ça dévie. Dans l'enclave. La rondelle dans les airs. Oh, c'est venu bien près de fonctionner en fin de deuxième période. On vous rappelle la marque à la maison. C'est 4-3. Canam a pris les devants. Pour la première fois dans le match. Resurfaceuse. Prends son travail, on vous revient. Restez des nôtres. Et nous revoilà de retour. Troisième période, 4-3 Canam. En direct d'Israéli. On prend au centre et au plein T. Elijah Couture en défensive. Giguère dans le net. Face off. C'est reparti. Elijah with the puck. Remet à Couture. Couture. Envoie derrière le filet. Pour Gamache. Gamache remet vers Bergeron derrière le filet. Passe devant, c'était pour Plante. Sifflet de l'officiel, là, dans le voir. Filet. Sorti de ses amarres. Face-off, en territoire du Blizzard, c'est Plante. Point de patinoire.
On dégage par la rampe. Ça remonte. À la ligne grosse, c'est Couture. À Élie Jacques. Élie Jacques with the puck. Donc, passe, c'est pour Gamache. Gamache vers Plente. On contre-attaque. C'est vers Bergeron au centre. Bergeron tente de battre la défensive. Boutette derrière le filet. Bergeron met la pression sur Boutette. Passe devant, c'est pour Plente. Il vient presque la dernière séquence. Plente dans l'enclave seul. Et haut de la Roseville on the ice. Poulin récupère la rondelle à la ligne rouge. Passe arrière. En dans la jaune de la Roseville, c'est repris par le Blizzard. On s'introduit. Passe dans l'enclave, c'est Boltic. Remet à Poulin. Poulin vers Édouard Gay. Édouard Gay s'introduit à gauche. Édouard Gay passe arrière, c'est vers de la Roseville. Shoot, touche le poteau. C'est venu bien près, à la droite du gardien. L'officiel, un peu d'aide. Remet vers de la Roseville. Édouard Gay with the puck. Édouard Gay passe arrière. Poulin, c'était bien tenté. On l'a glissé le coin de patinoire. Blizzard, en sortie de zone. Envoie le disque long la rampe. Ça revient au centre. Bolduc. Avec la rondelle, Bolduc envoie dans le fond du territoire. Roseville chasing. Rondelle revient au centre. Et Noah Jacques. Envoie vers Poulin. Poulin, c'est vers de la Roseville. Ça apporte des changements. Marcus s'amène. Blizzard, au centre. Anticipé par Carrier. La rondelle revient jusqu'à Giguère. Noah Jacques derrière son filet. Jacques passe vers Carrier. La rondelle dans le centre de la glace. Ça devrait être prudent. Tire hors cible. Blizzard. Paul Duc. Quand on a dégagé le territoire. Ça revient à Noah Jacques. Noah Jacques passe au centre. Lobé. Capté au vol par le Blizzard. Carrier. Avec la rondelle. Carrier passe vers Noah Jacques. Passe vers Bolduc. Bolduc à Marcoux. Marcoux. Noah Jacques envoie derrière le filet. Fortin met la pression. Récupère la rondelle, le coin de patinoire. Fortin. Dans les bords des défenseurs. Derrière le filet, Bolduc. Passe vers Fortin. Fortin à la rondelle. Passe arrière. Tente de rejoindre le défensif. Fortin bataille. Bolduc en appui. Ça revient à Marcoux. Marcoux passe vers Noah Jacques. Noah Jacques passe dans l'enclave. Tente de rejoindre Bolduc. Était seul, non? On contre-attaque rapide. On devrait être prudent. Bon bâton de Carrier. Vraiment à Noah Jacques. Qui dégage. Et Plente s'amène. Bon press de Couture. Bergeron bataille. Remet vers Plente. Plente shoot. C'est hors cible. Gamache, long la rampe. Gamache passe arrière à la défensive. Élie Jacques shoot. Point de patinoire. Au centre. Contre-attaque. On devrait être prudent. Élie Jacques, point de patinoire. Avec le Blizzard. Repris par le Blizzard. Coin droit. Gamache. Officiel. Stopper la sortie de zone. Passe de l'autre côté. Long la rampe. Ça remonte. Défenseur lancé sur réception. Trop haut. Ça touche le filet protecteur. Reprendra. « 4-3 Canam. 16-27. Troisième période. Plente face-off. Gagne la mise en jeu, Couture. Passe par la rampe. Couture, oh. Tremblay au centre de la glace. Passe à le défenseur. On envoie derrière le filet de Giguère. Élie Jacques, chasing. Bon coup d'épaule d'Élie Jacques. Plente. Arrive à tout à l'heure. Récupère la rondelle. Plente. Passe vers Bergeron qui s'est introduit à gauche. Bergeron. Dans l'avantage numérique, Bergeron avec la rondelle passe vers Gamache dans l'enclave. On a donné de la bande sur Bergeron, ce sera power play. Pour 2 minutes. Belle chance. Augmenter l'avance de 2 pour le Canam. Gamache, chez Loaguet. Élie Jacques Couture, Lacroix en ice. Et ça. Point de passoire. Il met la pression, ça remonte à la ligne bleue. On dégage. Lacroix. Derrière le filet pour Couture.
On la glisse derrière le filet. Les gens mettent de la pression. Des batailles. Là, on la rentre avec Gamache. Gamache, coin droit. À le disque. Gamache contrôle la rondelle. Passe à Lacroix. Lacroix. Remet Édouard Gay. Édouard Gay à Lacroix. Lacroix lance vers le filet. Ça touche un bâton trop haut. High stick. Canam, on reprendra. À l'extérieur du territoire, power play pour encore 1 minute 15 en faveur du Canam. Marco Carrier, Fortin. Bolduc et Bolduc. Giguère remet à Marcel Bolduc derrière le filet. Bolduc, de puck. Passe vers Carrier. On la glisse. On renvoie derrière le filet. Bolduc. Passe de l'autre côté pour Bolduc. Bolduc. Passe de l'autre côté pour Carrier. Carrier. Joueur blessé sur la patinoire.